Reto voan'ny cacao ambaratsika le fagnanaovana pépinière. Misy cacao jaune karaha ty zao mavita maromaro le voany agnatiny. Fa araiky menamena ty ndraiky zegny maventy le voan'ny cacao fa izy somary vitsivitsy. Ahitagna voany eo amina 50 voany ake le manjary agnatiny ato. Karaha zegny ataon'ity cacao ty. Mbala maromaro izy ty agny fa somary vitsivitsy fa le azontsika sariny agny ty. Misy karazany cacao magnano karaha ty izy fa mahitso ndraiky koa izy. Magnano karaha ty zao. Mahitso izy fa izy ndraiky efa masaka. Somary lavalava hely ny araiky taloha igny izy ity. Aveo amizay magnano karaha ty zegny atao laoka amboly azy. Vakigny ny cacao. Hiditra amin'ny andeny faharoa tsika amile fagnanaovana pépinière. Alaigna ny tany atao zezika agnatin'ny pot na hoe sachet. Atao karaha ty ny fagnanaovana azy. Ty moa fa misy techniciany mahay magnano pépinière indrindra aminay Antanambony Daoud aty. Efa ty fô asanazy aty aminay. Managna ala cacao efa maromaro izy ty fa tsy haiko hoe firy nombre ny cacao nazy fa mbola agnontaniantsika izy amin'ny fotoagna magnaraka fa efa agnatin'ny mikirakira izy amin'izao fotoagna. Tany ty zegny tsy mila zeziky marobe fa zeziky naturel zegny agnanaovany azy. Izy koa fa vita zegny le pépinière, afaka fotoagna vitsivitsy izy dia mamoaka voany avy agnatin'ny pot ty ato. Karaha zegny atao magnano azy fa amina magnaraka antsika mitantara lavalava kokoa amin'ilay famboliagna azy. Manjava cacao.
Zenho. Ty koa loko hafa hely amin'ny kakao. Ty maro be karazany izy ty ato. Tegna maro. Misy le boribory, misy le lavalava ary couleur zegny tegna par couleur izy. Efa misy le karaha hitan-tegna masaka aby izy zahagna maso fa tsy endriky masaka, mbola botsibotsy. Kakao zegny amiziki mbola saison kakao, mbola vomamoa, mbola tsy endriky misy masaka izy amin'izao fotoana. Fa izy efa tegna tsara zahagna be le kakao ary tegna tsara fagnamboaran-jareo le kakao ato. Miragna tokotany fipitrahagna. Madona kakao, misy firy karazany zegny couleurany voany izy. Folo ny le fahito boka eo amina efatra le azo folo. Izy keo zany be le mena fô ampy efatra karazany ity. Mena fô. Misy mena boribory madinika. Misy le chocolat madinika be zany. Karaha kahintiny le teto karaha kijô. Izy papa.